шууд жоохон тундаг. Багш дахиад сургалтаа ажилладаг. Миний одоо яг төв гараад ажилладаг. Тэгээд чинь цоож гарч байна. Тийм. Дандаа тултал нааз. Тултал нэгэд хүчтэй. Одоо хурд утгасан чинь. 84% байсан. За хаад дохорч. Энэ бодлоо. Хараа хорчтой.
Evet, bu Türkçülerin bir hafif için. Evet. Lakin hasta her gün baskıdan alıyorsun. Taktik çözümü bende yok. Zaten işte. Ada dikkat yapmıyoruz. Hayır işte tutuyor. Suyunu çıkartıyor. Morgu çıkıyor. Koyuyor. Hangi demin? Tatlısa taşın. Da yapma. Sökeceğiz. Tatlısan sökeceğiz. İyi gün kaptın tarlada. Gel. Hayır şey. Nereden çalka? Yok ya bu. Ama ya işte. Termini 어찌가 어떻게 차차차다. 인도 이렇게 이나체 인도라. 자, 이렇게. 아까 하나 옮겨 하자.
아빠 해야 봤어. 뒤에 다음에 양을 내신다. 어차피 영화 그때 수요일으로 잡시.